Kardom don marli labang so video lake kumane fan kero kumane fan kasorsa kumane abeke don apeng kumane fan kero la puta kali labang so video lake ilitum cethanak cicingin ang pophan dason si karbe ham bhangalong kumat ne ba badule akaino ka choklem det ka chok chi choklem det ala ka chok chi choklem fan kinep kang nang je fan ba ka bisar je fan itum la puson lo plotang te rai komasai khie tum long itum men FIR bang pidam nang ne ate YouTube channel amen ejerong hang pamunil sitame labang solam ningjelo lapen rada phan karju sitame padolo lahai odlang no sailang no am keli to mena ching sayon po customary law pen setame itum 6 schedule in tangloma ilitum 6 schedule in tangloma 6 schedule lamang ke mojetana lapen e sondolang itum customary law in tangloma la sonia lam phan salang labang so video long kaningje la posi la sonia lam la itum chethanam lona 6 schedule ke inglong aso kerai iji aphan lapen anparta tribal aso tumphan mane tribal area long ke domune tumphan kerai ji aphan lapen customary law bang ke akhaitin aphan ki thik pc for exam customary law puke akhaitin mate hulaso angkang arlo ke do arara tumsi ki thik aron mate kapang dak aron lasi chu ke damtang jai kathara pen velson tiso hut alam ke hut pusitame itum ari chu mate lindok pusitame pulo nang kisok sikile le do ansta nang tum hada ko salu kosorno hurino rak che tham timum no lasi kani kanang nang alam ke dak itu election ko cibutta ba ke dak rong rangwan di kusim pen tum dak anam pro pen ba di chu pen ta kini amai pen do si hada islam rong saru basar habe tum rong le mat direct itum da supreme court no ko lagi bisa ko pula lapuson alam so lamsa ajer jervet alam ke rong arak no anang apale lide ji phan pusi media theng olang thandul jong si lapuson ko pine kang sai nangji dokok pulutang te neli aprang hut lapuson ko son si kang sai nangji ma polam phan ki a video neli selam elo nang itum download te thekdam longpo bangso alam la ke KARAA mate karbi anglong rong asar amaya hin pensi pangdak ponlo lasi kombat ne phan le ko pin lam kang sai nangji dokok plotang te ke chengsia bang ke pupua rong asar tum si chingmai po mate bisar po la pendet rong asar tum unei plotang te an parsi habe sar tum ingsai po la pen habe sar tum kang sai huta un elang plotang te an si lindok po mate rong arak mate itum karbi ari cholongan paledam po mang solam jong si lindok po kathar po tum kang sai pen le bang solam pang samu ni plotang te det kachari arona tum pensi pang sai pon po lake police atum lo lahen lo itum a customary aron lo non te than thulo nang itum a customary lo ing tanglo ma ing tangte kupia pot ing tangte dat lahen lo isona karju akit he nai lo jong si ing tangte liputang te kupia pot ing tangte dat lapen kubuson je lamang so customary lo phan kapang tangji mope ne lipulo customary lo ke adetin akhaitin aphan ki pc for exam lo je haladak a customary lo ke lapuson haladak a customary lo ke lapuson huladak ke lapuson itum ki jong do nanji alama velo lapen itum purun sita mela ke kaching bar avelo lasi methang a customary lo pang tangji protang de la ke methang ari deng along sidolo lasi ke damtang welson lapen je aya hod alam labang so alam ki aphan ke police along an palele tang de kupia pot labang so alam anake thele police ari deng palele dat lake karbi aron kachi chinni apolo aprang se ilitum karberon penching sai det nang lang puke matha ke do apodlo sitame aprang si rong arak long abang so lam pale le aprang alang etum rong asar la pen habe etum long alam pale nang lang apodlo la so pot se ilitum alen dok po sitame lapuson kaning jel hala so hot jong se lapuson la itum athetin alam honta claim pon wer lo pulutang te itum a customer lo sitame ing tangpo la pen aman sitame dopo sitame non ke lapuson claim abang abedat non het sitame lang thala okay vai ke jora lam pisitame amethang kache photum det si chibisar de jong si ke chok si le dowek pusitame itum a customer lo arona teng pensi aprang si chingmai chingsai pen chibisar nang jilang palo kombanne kopine ason bisar be me ason dolo pludang te amethang amatsi chepa thek det ne hai pomat claim det ne thek ne hai pomat men police along abang solam palero lalo pludang te karbi customer lo karkan lo jong si lapuson le aphong apa tai claim ver bultang te karbi customer lo ke ing tangsi un elo lake hemisi kachi hili alam se don ka preket handam mandet po lasi methang bong alam methang bong si chepayot nang po lasi methang aron chepang tangji pulang te methang aron ke thek atum ke peklang aron along si dunang po
La sila bang so video pang tum kupine ka chini ne son chini pon long loop lo tang te video bang share pon ikna.